Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz maşınla Kuba'ya gidiyorduk. Bacımın şahsiyetini almaya. Evet, hala gidiyoruz. Böyle garip hareketler yapıyor. Bacımın da sonra şahsiyeti aldıktan sonra arabaya bindik. Sürüyoruz. Benim ablam. Ben de onun ablasıyım. Ben büyük ablasıyım onun. Sürüyoruz. Evet, sürüyoruz. Ben hızlandım. Hadi sürüyoruz. Yeniden sürüyoruz. Ablam arabanı değiştirdi, gitmedi diye. O da ben yanından gidiyorum. Yine sürüyoruz. Ondan sonra parka gittik, yanındaydı. Hemen arabaların. Evet, ben burada bir kuyruk atmıştım yuvarlak diye. Ama çok yorulmuştum. Evet. Hala tırmanıyoruz. Ben kuyruk atıyorum gördüğünüz gibi. Kırıkım bitiyor. Az kaldı galiba. Şimdi geldik oyuncak mağazası diye bildiğim mağaza. Oyuncaklar da var ama. Burada bir şeyimiz var. Oyuncağımız elimizde ama satın almaydık. Avokadonu. Ama pamuk şekeri aldık satın. Ablam ellerini dağıtalım yazdık. Meyve. Gidelim. Tabancaya vurdum. Evet. Dinozor alışverişi yapıyoruz. Abur cuburlar